Wei, wei, wei. Kɔc cath ɣɔ̈k cök tɛ̈n ke Majär Anyaŋ Kuɔn, Mariar Kuɔl Aguto. Ɣɔ̈k kuath kek ka ɣɔ̈k Mariar Kuɔl Aguto ke bï kek Malakal Babur. So baai cï ber ciër paan ɣɔn, 24 atɔ̈ ke available. Riɛnde rou ka të bɔ̈. So baai ë dik arëët, bï Mariar Kuɔl ka kuath ɣɔ̈k ke. Kë cɔl network ë gäk arëët Bor, different network, kënë aye cɔl Now. Kë cɔl Now yen atɔ̈ Yei ku ka tɔ̈ Rumbek, ku Jamtel atɔ̈ baai tɛ̈n aya. Ë cär ë loi kɔc ASCOM wën. So yen ë kë cɔl drainage system, yen ka loi bï pïu akuëër wei, ku dɔŋ ke yen cï diäär ke nïm kur. Yï la ɣɔn ë cɔl Aya Macuɔɔr, lakin man thiɔ̈k aya ba cɔl Akɔny Bäny. Cuɛɛc aya yen thiëk Palek looi kedhie. Ayuku tïŋ, paan kënë ë dik arëët. Piɛth naŋ kë piɛth de loi kë cït thiik. Kek kɔ̈k aa piɛth nhiɛɛr arëët, ka jiël aa tɔŋ acïn raan bï rɔt jɔ nyiic. Ë töŋ ka piɛth arëët. Raan aa dut arëët, ë lɔ ke yic wɛl nhial, tɔŋ akɔɔr bï röm, ka loi rɔt ke thiik. Activities ril loi naŋ Jiëŋ, na cï kɔc ke nïm kur kɔc aa teer. Raan ë yök arëët ajiëm nɔm. Ko Madiŋ kan. Can cï riääk ëbɛ̈n, kɔc ë luui tɛ̈n aa riɛndït guɔ wɔ nïïm ke kërë kɔc ASCOM. Kën ke wazara dït yen tɔ̈ Bor tɛ̈n, yen cä kën. Ye pïu yic. Abï tuel kan dak dhëlë. Magaraŋ Gɔŋ Maŋac Tharuath. Kënë ke wutic paan Aper. Ë paan Aper. Yen ke wut cɔl acï kënë paan Aper. Wɔ jël kï agut Jaruɔŋ, wala Jaruɔŋ ëmanë. La, dhuk wɔ jɔ diëŋ ëmanë. Akör akäc wut tei. Jal ba jɔ bɛ tɔ̈u dan. Ku jɔl dït ka. Wala daar. Wei nïm dhaŋde. Yen ka kubur bï wala caat kënë. Wɔ jël jäl ke wala Jaruɔŋ ëmanë. Raan Jaruɔŋ aa tëny wala acï. Athiɔɔr ë dït arëët, athiɔɔr ë bɛ̈n bï. Athiɔɔr ë bɛ̈n bï. Ku të cuɔk jäl bɛ̈n thïn ë rɔŋ Jaruɔŋ. Thaar ë jäl Madina. Ku bï ku dek ke, ku cam ke, ku le tui wël kɔ̈k, ye ke yöö nɔ. Bï ke kuɔn ŋic kuɔn cï lɔ America. Yen ee bï lɔ rɔt bï wok bï ke la tuɔɔc. Ku bï ku dek ke, ku cam ke. Ku le wok le laar nhial le, bï wok aa ɣɔɔc million 20. Nyic wok ke ye ke yöö nɔ. Acie nin, aye lueel kɔc kuan ŋɛc cɔk ke, kɔc kuan mam. Ee lueel wa kɔc kuan kööl. Lɔ kërë nyɔŋ ë cäk. Ke kɔc wek, ke kɔc cï la puɔl. Cï wek buk jɔt, bï jɔ kuɛn thukul dɛ, bï kaŋ thok. Na miɛt jɔl bɛ̈n, ku buk luɔi. Apet ku gäär, apet ku gäär. Bɛ̈i wëu, bɛ̈i wëu, bɛ̈i wëu. Ala ka bï dhiɔp piny ë tiɛɛm ke ye pït. Ku raan cï thïn cï ba bɛ̈n mïth ke abï la dhil tï, ku abï la dhil tï, ku abï America. Kɔ̈k yɔ̈ŋ ke kan gɔ̈u yïn ëmënë. Ka riɛi la raan riɛi. Raan riäi ka puɔl ɣɔ̈k. La kɔ̈k ke mony kuc dɔ yen raan töŋ. Duber dɔm. Jël juëc ka tek la kɔ̈k jël. Ŋö gɔ̈k päl wɔ. Jël da, jël la cɔn yi. Amuk, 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 amuk riai. Ablo. Ablo. Dun ber jam ka tɔ̈ lɔŋ. Yen kɔc ka ai riäi bɛ tääu tueer, ku riän ŋɛɛr rɔt aye tääu tueer. Aliu abï lɔ. Ye dhïn ŋa kënë nɔŋ kuc dɔk? Ner, ner kë tënë, ner kë tënë. Riɛi kueer Mabur. Riɛi, riɛi, thany Mabur. Thany Mabur. Ciɛl yï wëŋ ni. Ca bï dhuri tï watho ka ba piny. Dhu watho. Ë wëŋ la ŋuiŋ ŋuiŋ, ë wëŋ cïn piɔ̈u, ë na ye mïïr dɔlë, ke be la dhu. Ɣɔ̈k ala bï. Ɣɔ̈k ala bï. Na ɣɔ̈k cï la bï, ne abï ɣɔ̈k jäl tïŋ. Ai. Yɔŋ cïn yïn cï yïn. Yïn kɔ̈k ya yï ka, kɔ̈k ya yï ka gën yïn. Ënë rëër, ënë kënë dhɔm dië aloi mën ayï tënë. Okay. Wɔ yïr bï jal ruany ruany. Ye raan ŋö man ë këtï? Këdï cïn zum, cïn zum yïn ë la thïn. Këdï cïn zum, yïn ë la rɔt cuɔr, ë rɔt cuɔr ye cath. Nyuɔ̈c ë. Yak nyuc piny wärkë. ɣɔn cï bï la dhuk ya. Kënë ee Ciir, yen Ciir Awat, abuɔ̈tden bï en thïn Uganda, ku ka jël tëëk ke lɔ Madiŋ, agut bï la ɣet ka Jaŋthith, tëden le ren thïn. Të kɛ̈c wɔk thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ee Jaruɔŋ, an thuur man wath thok Jaruɔŋ, yen ke program luɔi man thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Wɛ̈ɛ̈r ë thiäŋ athiɔɔr ëbɛ̈n bï arëët, toc ë thiäŋ, kïn mïth thiik thany ke keek abuɔu, ai kɔc ke cɔl Pamɔ̈u, kɔc ya cuth Pancol, ë wandhen kënë, ka jël naŋ cieŋden, cieŋ anaŋ gem ë pïu, pïu ke la gem wëri toc athiɔɔric, kënë ayï thany ayï ke cai diëër. Rɔt ŋeer athiɔɔr ë dït aka cath wëri. Ke wɛ̈t ke Pamɔ̈u ke kek aa dïïr röthii, ee kek röthii ka ke cï kɛ̈ɛ̈k, anɔŋ macakël thiik en cï ke looi bï röt aa tɛm rëët, aka cuk kek dui. Muɔr ë cuö yuk thar apiɛth, ë yup arëët. Muɔr ë cuö kɛ̈ɛ̈c piny, na nhiäk köl ke cï ber guöp thïn, bï kë cït kënë ba looi. Karar cï tääu. Acie raan nɔŋ kë yök kënë. Ke ka ye röthii ke kɔn waar. Can a yup raan ka cï cuëëc jäl apat arëët guöp bï tök apiɛth. Aniäk köl ka cï kërac acï be looi. Ke ka ye röthii acie kɔc kɔr bolith, lakin ke ka ye bolith ke pɛ̈i ke kɔn naŋ ɣël adenë. Ke ka ye bolith, ke ka ye akuma, ke ka ye shabab. Ku ke löŋden cï tääu piny. Bär col, bär col, cak col, cak col, cak col. A loi raan awäc. Yïn cuk buɔth kɔ̈k kuc. Yïn yani muthul yïn ya. Ya ke muthul. Ke muthul yïn kɔ̈k mi akol bï ya ke kuɔn yïn. Yïn tɔ̈ thïn. Wën yen ke rɔt ke muk rëët thɔn yen jäl tɔ̈ jë. Kɔc ye jäl jai an, ë kuany rëët piny, ku rëët acïn raan tɛm. So rem acuk baai arëët. Acuk acil päär, ke ka ye röthii ake rääk. Bä raan naŋ bolith den tɔ̈ ɣël ayic. Bolith tɔ̈ ɣël ayic acie kɔc ke piööc ë jiëc, ku acie kɔc ke piööc ë bolith. But kek dhatu aa röt kɔn nu ɣël ayic ke ye bolith. Na tɛ̈ɛ̈u yïn thijin yic, anaŋ thijin den lë bï ke këmai. Ku na luɔ̈ŋ. Ë ben diäär ke kɔɔr alɔ ye ke dhil dɔm adöm ayok guacke. Muɔr thiin të ë guöp tök arëët ë lɔ ke dek piuke. Can abï bï dui alë, ë cuk ë piöök kɔn juäk ë piöök kɔn piuke de, ku abï jäl cuöc cil thar apiɛth. Aluel cï kɔ̈u thɔ̈r cin, ke ka yup keek. Raan aa jam aluel thor akuur, thor ka athuɔɔr. Yen ë riɔ̈ɔ̈c arëët. Muɔr thiin ë riɔ̈ɔ̈c arëët. Ë raan cï rääk, ku ka ya riëëc, ku ka ye tak ë kärac arëët. Aa raan thiin tök acïk nɔ̈k arëët, tak cï bï jäl tɛm arëët. Ë mïckëla dït awɔi töŋ ɣël ayic alë bï thɔny, alë bï kɛ̈ɛ̈k ëbɛ̈n bï thɔny rɔt nɔn ë këde. Ka yen acï dɔm agen, cän bï kërɛɛc cït kënë bï cït bɛ duöth thïn, wäär yic kën ëbɛ̈n athatke. Wënde cïn juanden ë that nhial, yen ke ŋɔ̈ɔ̈r kɔc. Acïn mïckëla yïn cï cil thar arëët cän bä kërac cït de looi. Kɔc ke cɔl Pamɔ̈u ë ke thany muk ba lɔŋë. Acïn kë cɔl bolith, ke ka ye bolith ke pɛ̈i, ke pɛ̈i në gupken. Amac röt löŋken. Aa kɔc that arëët. Raan thiin yen muk thot, ë raan thiin cï ŋeny arëët. Akuma acïn lë bï a interfere bï bɛ̈n thïn, ke ka ye akuma ke pɛ̈i amac röt ë bɛ̈nyden. Thɔnydït cï guëër ëbɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈në, aa daai në röthii that keek. Ku ke löŋden ë kum kë yen ka thɛt kɔc. So wën kënë aber tääc, ku acil thar. Ai. Ai, kɔɔr bï ŋeeny, go lɔ ke yïn ë kɔ̈u tök cän bï dac nyuc piny. Makuei yen ë raandït, ku athat arëët. Ke ka ye lueel ë jiëc. Rem abï jäl anyuɔ̈c piny, ku abï jäl thiic, abï ke jäl thiic, bï kë cït käŋ bï ba dhuɔ̈k piny. Jɔ kɔ̈u jɔ, kɔ̈u jɔ daai në, jɔ thiëëk në, jɔ thiëëk në ba, jɔ kan daai në ba. Këda ë tök, bataria ë tök. Mïckëla ya luel acï jäl thök. Rem ë cuk kɔn bɛ̈i, tääu ke wärïïr ë Banail, bï ke juɔl gup ë pïu, ku bï ke jäl that arëët cän bä anyï piɛl apat raan guöp. Kɔc dït yïth kä cï ŋa lɛ̈k thithkä, ke ka naŋ talimat në kɔc dït.